Kumshi benta jong kajing rakhi World Environment Day kadorbar snong chiliang raj dangshen kalapan long da kajing thongi kitan riding haklu langdo da kajing temu banwan rabyang ya kajing jerngam jong kamariang nakaliang kasnong kalapan bedru banlek jurep bat sumal man na kapori kite kitan riding bakin yo ban he ban san hakarukom kabadai hakate kasngi lawan banyashim bentalang naduk ki knarit ki samla ki long kmi long kapabat ki nong yalam snong. Haji itu bani ka step kamriti biwaro atau ni aksantrik banai banru ko bajo penemburo mi ya kesni bakro ko kodi World Environment Day ha chitul ko perthai ta na ka dorbar sinong nyong ile kam bajo pendep ni kisnem kisnem u thong biang ni gini giding kat ba yo iki tre ha gini ka thau ko ba kentang ka thau ko ba man ka khlo kentang jong ni ta khlo lang do yo thung inga ni benta yo he yo san gini giding yo yo biang iki upen emkam habis ni bedawan da haji pole nala ro thung yi gini kerpa daya ki kon yang senong yo ya pengkoi pi gini giding di kam dio pi de bon senam de thongi ta de bon giding jo da he ya pengkoi tre yo salat lagi yo jrong yo nang he gini giding ba darim la de kerpa yo ro yo senam ha pi u chimanta jar jar kan bai kam ju le ha ro chi nem yo lipai liyo pi gini giding ba em ngi hypor talang hypor liyo ba si thang taroi gibru yo pengkoi gi khnang ya gini giding bu thong yo man gi ba he